بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، درس кӏуам تيمم дыхэтара, ар зэфӏэкӏа. Фигу къэкӏыжрэ зыгуэр تيمم теухуауэ щытахэм щыщ зыгуэр? Шэрт зыбжанэ мэхъу жытаӏэ, шэрт зыбжанэ иӏэщ. Дерс кӏуам ещанэ шэртым деж пытщэжауэ ара? Абы ипэ къиту тӏу деджа. Япэрей шэртыр нейтра, етӏуанэр щхьэусыгъуэ, ещанэр щӏым щыщ жытаӏэ, къабзэу. Щӏым щыщу къабзэу. Къабзэ жыхуиӏэр дэнэ къыздитхыжа? А? Къурӏэнми хьэдисми къыхощ занщӏэу къабзэ жери икӏи. Щӏым щыщ жыхуиӏэр щэ? Къурӏэным, дэ Къурӏэным صعيد жери къыхохуэ. Саидыр щӏым щыща, щӏым и щхьэм къыдэкӏуеяра. Тэмэм. Аращи, щӏым щыщу щытмэ, сыт исри хъуну, ауэ щӏым щыщу къэлъытэ сыт? Мафӏэм имыс. Мыткӏу. Ани мафӏэр лъэӏэсмэ, мыткӏу. Къэзымыгъэш. А? Сабэ мыхъу. А? Сахуэ мыхъу. Щы мэхъу, а? Псэуэду щымытхэр, псэуэду щӏым щыщу къалъытэ. Аращи, нывэкӏэ. Пшахъуэкӏэ е нывэ джафэ дыдэкӏэ къапщтэ хъуну تيمم? Хъунущ, ауэ сабэкӏэ щэ? Сабэ къудейкӏэ хъуну ара, адрейр имыгъусэу щытмэ? Тэмэм. Сабэ къыпкӏэрихьамэ, зэфӏэкӏрэ абыкӏэ? А? Нет, не. Тэмэм. Ятӏэ цӏынэкӏэ хъуну تيمم къапщтэ? А? Тэмэм. Ятӏонэрэ шэртыр жытӏар мэсхь пщӏы ӏэпкълъэпкъыр къызэщӏебгъэубыдэн хуейщ жытӏа. Дапщэ хъурэ ӏэпкълъэпкъ мэсхь пщӏыхэр? Лъэпкъым щыщу. Напэмрэ ӏитӏымрэ, ара? Мис ахэр псори зэщӏэбгъэхьэн хуей, зыщӏыпӏи зыри къыумыгъанэу. Аращи, нэкӏум ӏэ щыдэплъэм дей, зыщӏыпӏэ дей зыри къэбгъанэ хъуну. ӏитӏым дей аудэкъэпсщ. Тэмэм? Ар ара. Псом хуэмыдэжу мис а гъусылым щыгъуэ зэрыщыжытӏам хуэдэу, а псы нэхъ зылъэмыӏэс хабзэхэр нэхъ хуэсакъын хуейщ жытӏауэ щыта. Мыдей ара, ауэ зылъэмыӏэсынкӏэ шынагъуэхэм нэхъ ухуэсакъыурэ улъэӏэсын хуей. Тэмэм, нэкӏумрэ ӏитӏымрэ атӏэ. Япэщӏыкӏэ сыт ӏэ зыдалъэр? Нэкӏум, итӏанэ ӏитӏым. Ар суннэтура, хьэмэрэ фард? Суннэтура. А? Амэрауэ япэщӏыкӏэ ӏитӏым дилъами хъунущ, ара? Ар зыгуэркӏэ хъуамэ, жытӏэурэ апхуэдэу. Амыгъуамэ кӏуэуэ цӏыхур суннэтым ебакъуэу ауэдэу зищӏын щыӏэкъым, щхьэусыгъуэ имыӏэу. طيب, етхуанэр и ӏэмкӏэ ара ӏэ зэрыдалъэ-тӏэ нэкӏуми ӏэм икӏи. А и ӏэм и нэхъыбэмкӏэ, е и ӏэ псомкӏэ дилъэн хуейщ жытӏа. ӏэм и нэхъыбэм сыт къикӏыр? Ӏэпхъуамбищкӏэ. Мис ар ӏэм и нэхъыбэу къалъытэ. Е ӏэ псомкӏи ӏэ дэплъэн хуей. Мырауэ ӏэпхъуамбитӏкӏэ, зы ӏэпхъуамбэкӏэ нэкӏу псор щӏэбгъэхьэкӏэ е ӏэ псор щӏэбгъэхьэкӏэ хъуну жаӏэ. Еханэр сыт жытӏа? Тӏэу теуэн хуей, зэ теуэгъуэкӏэ зэфӏэкӏ. Ара? Зэ теуэгъуэкӏэ зэфӏэкӏ. Зэ утеуэу нэкӏуми ӏэми зэуэ дэплъэ хъуну. Тӏэу утеуэн хуей. Итӏанэ узытеуэнур щӏыпӏэм дей хьэмэ щӏыпӏитӏ дей хъуну, дауэдэу зэрыхъу? А? Тэ зым дей утеуэ хъуну ягъэкӏыну, абы щхьэкӏэ псыр къэбгъэсэбэпа хъуӏым. Къывгурыӏуа? Ар зыхуэдэр а узытеуар псы къина, а? Псы къинакӏэ андез къэпщтэжым ещхьурэ. Псы къэнамкӏэ къэпщтэж хъуну, а? А? Тэмэм. Ар дэнэ нэс жытӏат? ӏэфракӏэм нэс. Ара нэхъ тэмэмыр. Амэрэм де нэс, сыт ар нэхъ тэмэмыр? Ар сыт жыпӏэ? ӏэфракӏэм нэс. Абу Хьэнифэ дэнэ къыздриха? И жыпэм кърихауэ? А? Хьэдис къокӏуэ дакъэпс. Дэ итӏанэ хьэдисым нэмыщӏ нэгъуэщӏхэми ебгъапщэ мэхъу жари ирагъэпща, андезым ирагъэщхьа. Тэмэмым и къэщтэкӏэ дауэ дыдэ? Тэмэму къэпщтэну иджы? Дауэ дыкъызэрыпщтэну? А? И щӏыкӏэр, езым и щӏыкӏэр. Нет бощӏри, нетым ипэ Е и гъусэу, е иужькӏэ бисмиллах, а? Жыбоӏэ ара? Итӏанэ гъунэгъу зыхубощӏэ, узэӏусэнум, узытеуэнуми, утоуэ ара? Утеуэмэ нэхъыфӏщ да. Утоуэри зыгуэр кӏэрылъмэ кӏэрыбогъэлъэщыж ара? Уи ӏэр уэду бощӏ, уэду бощӏ, боутхыпщӏ да. Итӏанэ уи нэкӏум щыбохуэ, псори къызэбгъэхь ара? Дэни нылъэӏэс. Ара, етӏуанэу утоуэ ара, утоуэри, япэкӏэ дэтхэнэ ӏэра? Ижь. Ижьым ӏэ дыболъэ, ара? Псори щӏыхь. Анэ сэмэгум. Мыбы и щӏыкӏэ гуэр жытӏауэ щыта, щӏэныгъэлӏ гуэрхэм жаӏащ жытӏэр икӏи. Дауэдэу ар, хэт игу къэкӏыжрэ? ӏэм щыдэплъэм и дей, мис мыуэдэу жытӏэри. Мис ӏэпхъуамбэ къудейхэмкӏэ, ӏэпхъуамбиплӏымкӏэ дыболъэ жаӏэ мы ӏэблэм псом икӏи, итӏанэ мы ӏэгур, мы ӏэгум богъэубыдэри, ӏэпхъуамбэшхуэр мыдрей ӏэпхъуамбэшхуэм хуэдэу ӏэ къыдыболъэж жаӏэ. Ауэ дыз хуейкъым жаӏэ абы. Мо япэ жытӏара, ауэ дыкъызэрыкӏуа суннэ. Тэмэм. طيب تيمم нэмэзым и уахътыр къимыхьауэ иджыри къапщтэ хъуну? Хъуну. Сыт щхьэкӏэ? Дэлилыр сыт? И дэлилыр тэмэмым теухуауэ къэкӏуа текстхэр утӏыпщауэ къэкӏуа уахътыр къихьауэ къимыхьауэ жу зыхидзым. Ауэдэу щыщыткӏэ, ауэдэу къэбгъэнэн хуей. Итӏанэ тэмэмыр андез жери къокӏуэ. Тэмэмыр муслъымэным и андез жи псы къигъуэтыхукӏэ жери. Ауэдэу щыщыткӏэ андезым удэкъэпсурэ андезыр уахътыр къимыхьэ ипэкӏэ къапщтэ хъуӏэ? Мэхъу. طيب. Ау, хуей. Ара зыдэсынур. Нэмэз дапщэ ирипщӏ хъуну ара зытаеммумым? А? Нэмэз дапщэ ирипщӏ хъуну? Фарду ирехъу, псапэ нэмэзу ирехъу. Таеммумыр зыкъутэ ар иджы. Дапщэ къута? Тӏу ара? Тӏуа? Тӏу ӏыхьитӏу зыхадзэ. Зыр андезыр зыкъутэ, ар якъутэ. Етӏуанэр псы къэбгъэсэбэпыну ауэдэ ӏэмал уиӏэ хъуамэ. Ауэ псыр узрикъун хуэдиз, яни уи андезым хурикъуну е уи гъусылым хурикъуну мис ауэдиз уиӏэ хъуамэ, сэ уиӏэ, уиӏэфыну щытмэ. Тэмэм. Ар нэгъуэщӏ, ар нэгъуэщӏ. Андезыр зыкъутэу хъуам икъутэну мыр иджы. Суннэту дапщэ иӏэу жытӏар? А? Пщӏы. Утеуа иужькӏэ уи ӏэр зэбгъэзеин, итӏанэ ебгъэзихын, бутхыпщӏын, ӏэпхъуамбэхэр зэщӏэпхын. Бисмиллах, я Аллахьым и цӏэ жыпӏэн ипэм и дей. Тэртиб щыӏэн, ара? Лӏо тэртибыр? Аль-муала щыӏэн. Лӏо ар? Зэман кӏыхь къыдумыгъэкӏыу. Зэкӏэлъыпытурэ бгъэкӏуэн. Еянэр ижьымкӏэ. Лӏо ижьымкӏэ. Ара, амэ екӏура? Ара зи гугъу ищӏыр. Ебгъуанэр утеуэн. Утеуэн, яни утеуэн дыдэр езыр. Епщӏанэр а къызэрыкӏуам ещхьа и щӏыкӏэм хуэдэу пщӏынщ. Тэмэм. Нобэ дызыхыхьэну Алыхьым жиӏэмэ, дыхыхьэн къудейуэра абы жьэ ткӏуэфынукъым абы теухуауэ. Къэдублэнщи, дерс къакӏуэм Алыхьым жиӏэмэ дгъэсыжыну. Дызыхыхьэнур المسح على الخفين. المسح على الخفين. Мэсхьыр сыт? ӏэ дэплъэнра? Хъуфейныр, хъуфейн, ейн, ейн, жыпӏэу зэхэпхамэ, тӏу хъура, а? Тӏу гуэрым и гугъу ищӏура? Хъуфитӏым и гугъу ищӏура? Хъуфитӏым ӏэ дэплъэнщ. Хъуфыр зиӏысыр зэпкърытхыну Алыхьым жиӏэщтмэ. Хъуфыр кӏэщӏу жыпӏэсмэ мест. Ара зэрыжаӏэ, урысыбзэ дауэ зэрыжаӏэ? А? Сыт? Нэгъуэщӏ зыгуэр жаӏэр. Хъейр. Иджы псом япэ иту щӏэныгъэлӏхэм деж тепсэлъыхьыр тэеммумым и ужь иту хьэ къакӏуэ пӏэрэ? Ауэдэу хьэ ирагъэува жари абы а упщӏэм жэуап ират. Тэеммумым и ужькӏэ мы местым ӏэ дэплъэн жиӏэ хьэ къыкӏэлъыкӏуэрэ жари. Абы и щхьэусыгъуэу жаӏэр япэрауэ тӏури мэсхьщ-тӏэ. Тӏуми мэсхь хэтщ. Э? Тӏуми мэсхь хэтщи, итӏу зэгъусэ мэхъу. Э? Ауэдэ жытӏакъым дэ. Хъейр. Тӏуми мэсхь хэтщ. Тӏури гъусулым е андезым Гъусул атӏэ тхьэщӏын, тхьэщӏыным и пӏэ йоувэ, тхьэщӏыным и пӏэ йоувэ. Тэеммумыр андезми гъусулым и пӏэ йоувэ, мыр лъакъуэ тхьэщӏыным и пӏэ йоувэ. Ауэ тэеммумыр япэ щӏрагъэщыр, тэеммумыр андезымрэ гъусулым я пӏэ йоувэпэ, псоми я пӏэ йоувэ. Мыбдежым де мыр зы ӏыхьэ гуэрым и пӏэ иувэура? Сыт зи пӏэ иувэр? Лъакъуэ къудейра? Аращи, а нэхъыбэ къэзубыдыр япэ ирагъэщ. Сытымикӏи тэеммумымрэ мыбырэ зэгъусэ щӏыздащӏар япэрауэ тӏуми мэсхь бощӏрэ, тӏуми ӏэ дыболъэ зыгуэр. Тӏури зыгуэрым и пӏэ йоувэ. Ауэ тэеммумыр япэ щӏрагъэщыр тэеммумыр нэхъыбэ къеубыд мыбы нэхърэ. Мыуэдэуи жызыӏа щыӏэ тэеммумыр Къурӏэным къыщыкӏуа. Мыр Къурӏэным къыщыкӏуа, жаӏэ, мыр къыздэкӏуар суннэра. Къурӏэным къыхэхуа, жаӏэ, местым ӏэ дэплъэныр. Къызыхэхуар суннэращи, япэ щӏыкӏэ Къурӏэным къыщыкӏуар япэ ирагъэщ, жаӏэ, япэ ирагъэувэ. Ара сытымикӏи, ахэм псомикӏи зыгуэр хэлъщ, дауикӏи къыхэпхын гуэр, узыгъэгупсысын гуэр, ара ар щӏыщытыр. Иджы етӏэжта المسح على الخفين жиӏэр зэпкърыхын хуей. المسح, мэсхь жиӏэмэ, уи ӏэр щӏыпӏэ ирибгъэкӏуэнра, уи ӏэр теплъхьэ щӏыпӏэ ирибгъэкӏуэнра, ара хьэрыпыбзэм абы къикӏыр. Хьэрыпыбзэм Мэсэхьэ жиӏэмэ, щӏыпӏэ и ӏэр трилъхьэ игъэкӏуа, илъэщӏа жиӏэура. Ауэ динкӏэ, ислъам диным и кӏуэцӏкӏэ а псалъэр къызэрагъэсэбэпыр сыт жыпӏэмэ, абы зэреджэр истилахь, истилахь, а иужькӏэ щӏэныгъэлӏхэм къагъэсэбэпу зэрыхъуа, къазэрыгурыӏуэр. ӏэпсыфыр, ӏэпсыфыр хъуфым ирибгъэкӏуэн, хъуфым лъэбгъэӏэсынщ. Хъуфым лъэбгъэӏэсын, э, зэман гуэркӏэ, э, зэман гуэркӏэ. Арара, модэу ищӏызыгъукӏэ, е ӏэм и пӏэ иувэ гуэр жаӏэ, ӏэм и пӏэ иувэ гуэр хъуфым лъэӏэсын жаӏэ. Ар зэпкърытхыжын иужькӏэ, Алыхьым жиӏэу. Хъуфыр сыт дэ зиӏысыр жыпӏэу щытмэ, занщӏэу диным къызэрищтэм и гугъу ещӏ абы фэм къыхэщӏыкӏауэ лъакъуэм щатӏагъ лъэкӏэныр щӏихъумэу. Лъэкӏэныр щӏихъумэу фэм къыхэщӏыкӏауэ лъакъуэм щатӏагъэ. Абым хъуфкӏэ йоджэ. Абы гурыӏуэ, ара хъуф. Тэмэм? Языныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ хъуф щӏыфӏащар хифэ жыхуиӏэм къытекӏыжащ жаӏэ. Хифэр хъэфиф, тынш. Тынш, яни Алыхьым тынш зэрищӏам папщӏэ, умытхьэщӏу, ӏэ дэплъэ къудеймэ зэфӏэкӏыу, ауэдэу зэрищӏам папщӏэкӏэ, ауэдэу фӏащащ жаӏэ языныкъуэхэм. Тэмэм, ар лъэкӏэнитӏыр дэ щӏихъумэу, ар нэхъ мащӏэ дыдэрэ и щхьэм къыдэкӏуеинкӏи хъуну ар. Тэмэм, ауэ нэхъ мащӏэ дыдэр лъэкӏэнитӏыр щӏихъумэн хуей. Тэмэм, адэкӏэ мыбы ехьэлӏауэ ӏуэхугъуэ зыбжанэ тщӏэн хуейщ. Япэр мыбы и хьукумыр. Хъуну, мыхъуну, уаджиб, суннэ, мис ар. Етӏуанэр и зэманыр, дауэдиз зэманкӏэ местым месхь хуэпщӏ зэрыхъунур. Ещанэр сыт хуэдэ мест месхь зыхуэпщӏ хъунум. Еплӏанэр а местым хуэпщӏ мэсхьыр зыкъутар. Етхуанэр къута иужькӏэ пщӏэн хуей ар. Пщӏапхъэ. Мис ахэм я гугъу тщӏыну Алыхьым жиӏэщтымэ. Тэмэм, фи жеин къэкӏуауэра? Ам фымэжалӏэура? Тӏум язым дэ цӏыху щыхущхьэ жаӏэ. Аращи, тэеммумым и хьукумыр, и лъабжьэр къызэрежьар. Тэеммумыр джаиз жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Е нэгъуэщӏу сахихь жаӏэ. Ани хъунущ журэ, хъуну. Ани тэеммум зыри жыфӏаӏыми. Местым мэсхь, местыр мэсхь пщӏыныр сахихь жаӏэ, яни хъунущ жаӏэ, хъуну. Хъунум кърагъэкӏыр, яни местым ӏэ дэлъу щытмэ, абыкӏэ и къалэным щхьэщыкӏыну, яни уи лъакъуэм теухуауэ къалэн уи пщэм дэлъыр пщхьэщыкӏынущ, жаӏэу ара абы къикӏ. Псапэ пылъ пымылъ абы и гугъу ящӏ, ар нэгъуэщӏ. Псапэр къэпхьрэ къомыхьрэ хэт зыщӏэр? Алыхьыра зыщӏэр. Ауэ дэ ди пщэ дэлъыр Алыхьым зэрыжиӏам хуэдэу тщӏэныра. Ауэдэу дощӏри адэкӏэ Алыхьым къыхудогъанэ, дыщогугъ псапэ къритхьыну. Тэмэм. Нэхъ ищхьэӏуэкӏэ жытауэ щыта местым мэсхь хуэпщӏыныр Къурӏэным къыщыкӏуаӏым жытара, Къурӏэным къыщыкӏуа. Икӏи ара нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр, атӏэ суннэм, суннэращ къыщыкӏуар жаӏэ. Къурӏэнми къыщыкӏуа жызыӏэ яхэт щӏэныгъэлӏхэм, ауэ ахэм мащӏэ дыдэ къызыхахар андезым и аят жыхуаӏэм. Ар дэнэ зыхиубыдэр? Аль-Маидэм и етхуанэ аят, хьэмэ еханэ? Еханэ аят. Мис абы фи щхьэхэми мэсхь хуэфщӏ, фи лъакъуэхэми, фи лъакъуэхэри, жиӏэу. Къеджэкӏитӏи ара? Адыгэбзэкӏэ. Тӏум хуэдэуи къыбгурыӏуэ хъууэ, а? Мис абы къыхахыжа, языныкъуэхэм абы къыхахыжа, ауэ ар абы пхухуэхьыну. Сытми абы дыхыхьэнкъым дэ иджыпсту ар кӏыхьлӏыхьщ, ар бзэм ехьэлӏа ӏуэху. Ауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр Къурӏэным къыщыкӏуаӏым, атӏэ ар къыздэкӏуар суннэращ жаӏэ. Абы нэхъ и дэлили къахьыр Къурӏэным къыщыкӏуар а лъакъуэхэр лъэкӏэным нэс жери къокӏуэ. Местым мэсхь щыхуэпщӏым и дей лъэкӏэным нэс уӏэбу зэщӏ, ахэр псори зыщӏэбгъэхьэну уи пщэм дэлъым. А? Ауэдэуи зыми жиӏа. Аращи, мобырэ мыбырэ аятым жиӏэмрэ мыбырэ зыри зыхуэӏуэхукъым жаӏэ. Аращи, суннэра къыщыкӏуар. Суннэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏауи, езы дыдэм ищӏауи ауэдэу къыхохуэж местым ехьэлӏауэ. Уеблэмэ, имам Абу Хьэнифэ, Аллахьым и рахьмэтыр зылъигъэсын, жиӏауэ щыӏэ. А местым месхь, мэсхь хуэпщӏыным ехьэлӏауэ махуэм и нэхум хуэдэу къыслъэмыӏэсауэ жиӏа абы ехьэлӏа хъыбархэр жысӏакъым сэ ар хъуну жысӏэу жиӏэ. Яни махуэр зэрынэхум хуэдэу, ауэдэу куэду абы ехьэлӏа хъыбархэр, яни хьэдисхэр къысӏэрыхьа, къызэхэсха, къыслъэӏэса иужькӏэ хъунущ щыжысӏар, жери. Абы къикӏыр куэду щыӏэ зэра абы ехьэлӏауэ. Уеблэмэ мыуэдэу жиӏауэ къаӏуэтэж а имамышхуэм. Меститӏым мэсхь хуэпщӏыныр хэткъым диным жызыӏэ и динкӏэ сытошыныхь сэ жери. Лӏо абы къикӏыр? А? Дэ диным икӏынкӏэ шынагъуэщ жиӏэурэ, абы щытмэ, диным быдэу хэт ӏуэхугъуэ гуэрэ ящӏэн хуейуэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы ехьэлӏауэ къэкӏуа хъыбархэр мутауатирхэм мутауатирым нос. Мутауатирыр пщӏэӏэ? Куэд ӏейм къаӏуэтэжа, куэд ӏейм къаӏуэтэжа. Имам Абу Юсуфи жиӏауэ щыӏэ, местым мэсхь хуэпщӏыным ехьэлӏауэ къэкӏуа хъыбархэм кӏэжи. Къурӏэным къыщыкӏуа аят гуэр пхудэхьеижынущ, нэсхъ пхуэщӏынущ, ауэдизкӏэ цӏэрыӏуэщи, ауэдизкӏэ куэд мэхъухэр. Имам Ахьмэди жиӏауэ щыӏэщ. Хэт Имам Ахьмэдыр? Ибн Хьэмбэл. Ара? Местым мэсхь хуэщӏыным ехьэлӏауэ си гум зыри шэч лъэпкъ илъыхэкъым, сэ жиӏэт ар зэрыхъунумкӏэ. Абы ехьэлӏауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым къыбгъэдэкӏауэ хьэдис плӏыщӏ къаӏуэтэж. Хьэдис плӏыщӏ къаӏуэтэж. Аль-Хьэсэн ибн Абил Хьэсэн Аль-Басри зэхэфха абы и цӏэ. Аль-Басри зэхэфха абы жиӏэу щыта моду. Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм имыгъусахэм щыщу цӏыху блыщӏ сарихьэлӏат, сахуэзати, псоми ар ягъэдурысу щытащ, жери, яни местым мэсхь хуэпщӏыныр. Тэмэм? Абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр мыр табиинхэм ящыщу щытауэ ара Аль-Хьэсэныр? Сахьабэхэр зылъэгъуахэр табиин. Нтӏэ языныкъуэм жаӏэнкӏэ хъунущи, сахьабэхэм ящыщу зыгуэрхэм местым мэсхь хуэпщӏ хъунукъым жаӏауэ, ауэдэ гуэрхэри къаӏуэтэж, сыт абы ар дауэ къызэрыбгурыӏуэнур жаӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибн Аббас, Абу Хурейрэ, Аишэ, мис а ищым ауэдэ гуэрхэр къабгъэдэкӏауэ къыхощыж. Абы ехьэлӏауэ сыт жиӏэр Ибн Абдил-Барр? Зэхэфха абы и цӏэр? Абы езым мэзхьэбкӏэ малики жаӏэ, щӏэныгъэлӏышхуэу щыта. Щӏэныгъэлӏхэр псори я лъабжьэкӏэ къызэрежьакӏэ мэзхьэб гуэрым тетщ. Мэзхьэб гуэркӏэ къемыжьа щӏэныгъэлӏ зыри щыӏэххэкъым икӏи икӏи щыӏэфынукъым. Ауэ иужькӏэ щӏэныгъэ куу зрагъэгъуэта иужькӏэ езыхэм нэхъ зыгуэр къыхахыжу, нэгъуэщӏ зыгуэр трагъэкӏуэжу мис ауэдэу хэхауэ вопрос гуэрхэмкӏэ мэхъу, къэмыхъуамэ я лъабжьэкӏэ мэзхьэб гуэр тет. Сытми абы сыт жиӏэр? Сахьабэхэм зыри яхэткъым, жи. Местым мэсхь хуэпщӏ хъунукъым, жиӏауэ. Ибн Аббас, Аишэ, Абу Хурейрэ а ищым къыщынэмыщӏащ. Ибн Аббасрэ Абу Хурейрэрэ къапщтэу щытмэ, жи, аитӏум а модрейм и пхэнжу хъунущ жаӏауэ, яни хъунущ жаӏауэ къокӏуэ, пэжу, яни пэжу хъыбар къокӏуэ, къабгъэдокӏ абыхэм. Аращи ар тетха. Тэмэм, Ибн Аббасрэ Абу Хурейрэрэ хэтха. Къэнэжа Аишэ. Аишэ теухуауэ Сахихь Муслимым уеплъыжу щытмэ, езым щыӏэкъым, хэткъым ар ауэдэу жимыӏауэ, атӏэ Алий феупщӏ жиӏауэ мис ауэдэу къызэрыхэщыж. Лӏо жиӏэ. Шурейхь ибн Хани жери абы къеӏуэтэж Аишэ радиаллаху анхам сеупщӏат меститӏым мэсхь хуэпщӏыным ехьэлӏауи, сщӏэкъым, жиӏащ, Алий феупщӏ, жери. Алий феупщӏ. Алий пегъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым нэхъыбэрэ и гъусэу гъуэгум тету щыта, гъуэгум техьу щытащ, жери. Арати, Алий деупщӏри, жиӏащ пегъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм хуищӏу щыта местым мэсхь, жери. Тэмэм, ар иужькӏэ Аишэ лъэӏэсыжа иужькӏэ абы нэхъ ещӏэ, жиӏащ. Езым нэхъ ещӏэ. Абы нэхъ ещӏ. Ара сытми абы ехьэлӏауэ. Итӏанэ Шейхъул Ислам жиӏауэ щыӏэ. Хэт Шейхъул Ислам? Ибн Теймие нэгъуэщӏ Шейхъул Ислам. Дэ нэгъуэщӏ зэхэтхами ара дэ. Бэлыхьым дыхэзыдзэ. Шейхъул Ислам куэд ӏей щыӏэ. Хьэнэфийхэми я хэхауэ Шейхъул Ислам фӏащ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ас-Сарахси жери щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏэ, абы Шейхъул Ислам жеджэу щыта. Хъэуахир Задэ жери нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏэ, абы Шейхъул Ислам жеджэу щыта. Нэгъуэщӏ куэди щыӏэ. Тэмэм? Абы сыт жиӏэрэ Шейхъул Ислам? Мис а Хъэуахир Задэра жиӏэу щытмэ. Абы жеӏэ местым мэсхь хуэщӏын хуейкъым, е ар диным хэткъым, жызыӏэр зэрыгъуащэ. Ар абы диным щымыщ къызэрыхилъхьэм и дэлилыр, абы и щыхьэту имам Абу Хьэнифэ зыгуэр къыбгъэдэкӏауэ щыӏэщ. Абы еупщӏахэт Ахьлу Суннэ уал Джамаам я мэзхьэбыр, я фӏэщхъуныгъэр дауэду зэрыщытыр жари еупщӏахэт икӏи мыуэду жиӏащ. Ахьлу Суннэ уал Джамаам я фӏэщхъуныгъэм мис мыращ, жери жеӏэ. Ар шейхъитӏыр нэхъыфӏу къэплъытэнра, малъхъитӏри фӏыуэ плъагъунра, меститӏми ӏэ дэплъэнращ, жери. Тӏурытӏурэ жиӏащ ауэ. Ай мис ар Ахьлу Суннэ уал Джамаам я фӏэщхъуныгъэм и лъабжьэм хригъэубыда. Шейхъитӏыр хэт? А? Шейхъул Ислам жыпӏэу. Ибн Теймие жыпӏэнкӏэ хъункъэ? Шейхъитӏыр Абу Бэкррэ Умаррэ. А? Шейхъ жиӏэмэ ныбжь, ныбжь зиӏэ жиӏэура. Малъхъитӏыр-щэ? Усманрэ Алийрэ. Ра? Ари малъхъа. Тӏури малъхъа бегъымбар саллаллаху Меститӏыр-щэ? Мис ар зэгъусэ ищӏа. Ар зэгъусэ щӏищӏар Тхьэм ещӏэри, абыхэм ехьэлӏауэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къыжызыӏа щыӏэзера. Мис а бидгьэ диным щымыщ къыхэзылъхьэ ящыщыр хэзыххэм абыхэм ящыщ гуэрхэм нэгъуэщӏ зыгуэрхэр жаӏэ мис абыхэм ехьэлӏауэ. Мис ахэм къыхэкӏын папщӏэ, зыщырахэм ящыщ умыхъун папщӏэ, уазэрыщымыщыр къыхэбгъэщын папщӏэ, мис мыр жыпӏэн хуей, мис мыр уи фӏэщ хъун хуейщ, жиӏэура. Абу Бэкррэ Умаррэ псом нэхъ лъапӏэу зэрыщытыр бегъымбар саллаллаху алейхи иужькӏэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэ дауи Усман, Алий, а тӏури плъагъун. А тӏури зылъагъу мыхъу щыӏэ-тӏэ? Хэт ар? Хъэуаридж. Хъариджит хуаӏэм. Мис ахэм ялъагъукъым. Шиитхэр наоборот. Алий фӏыуэ ялъагъурэ? Шиитхэм. Ауэ дэ фӏыуэ зэралъагъур. Алий мыбы ялъагъу фӏыуэ. Езым къагупсыса гуэр. Алий апхуэдэу щытамэ, абы зэрыжаӏэм ещхь. Значит, нэгъуэщӏ зыгуэр абы ягъэлъапӏэ. Ара? Тэмэм. Аращи, Аращи, меститӏым ӏэ дэплъэныр диным хэтщ, джаизщ, сахихьщ, ауэ уаджиб. Абы щытмэ ухуитщ, ухуеймэ лъакъуэ птхьэщӏыну ухуитщ, ухуеймэ ӏэ дэплъэну ухуитщ. Ухегъадэра, ущыхигъадэкӏэ ухимыгъэзыхьура? Ущыхимыгъэзыхькӏэ мыуаджибура? Ауэ уаджиб щыхъу гуэрхэри къохъу. Уаджиб щыхъу къохъу местым мэсхь хуэпщӏыныр. Абы и щапхъэ. Цӏыхум псы иӏэщ. Ауэ и лъакъуэр итхьэщӏу щытмэ а псымкӏэ, андез къищтэрэ и лъакъуэр итхьэщӏу щытмэ, хурикъунукъымэ. А? Псори зылъэӏэсынукъымэ. Тэмэм? Ауэдэм и дей? Ауэдэм и дей. Местым ӏэ дилъэн хуейщ. Къыбгурыӏуа? Уаджиб мэхъу. Къыбгурыӏуа щапхъэр? Дауи, а местыр щитӏэгъауэ щытмэ тэмэму. Андез иӏыгъыу тэмэму щитӏэгъауэ щытмэ. Ауэдэм и дей ӏэ дилъэн хуейщ. Етӏуанэр нэмэзым и уэкътыр икӏрэ къэблэгъэпауэ, уи лъакъуэ птхьэщӏыхукӏэ икӏыну щытмэ, месх пщӏыуэ нэмэз пщӏын хуейщ. Местым ӏэ дэплъу нэмэз пщӏын хуейщ теувэу. Мис абы щапхъитӏым ебгъэщхь хъуну нэгъуэщӏ гуаи къыпхуэхьыну мис апхуэдэу зэманыр кӏэщӏу, мобы уи лъакъуэ птхьэщӏыхукӏэ блэкӏыну щытмэ зыгуэр, гуэр блэкӏыну щытмэ, ӏэ дыболъэри бощӏэ пщӏэн хуейр. Мис абы ещхьу нэгъуэщӏхэри къэпхь хъуну щапхъэу. Тэмэм. Иджы цӏыхум и фӏэщ мэхъу, иджы диным хэтщ ар. Къабыл ищӏа местым мэсхь хуэпщӏ зэрыхъунур. Ауэ иджы андез щищтэм и дей местым мэсхь хуищӏым нэхъыфӏ, хьэмэрэ лъакъуитӏри итхьэщӏым нэхъыфӏ? А, мис абы теухуауэ зэтехуэкъым щӏэныгъэлӏхэр. Еплъыкӏищ щыӏэ. Фэ дапщэ фызыхуей? Япэрей еплъыкӏэр ар зи фӏэщ хъууэ, си фӏэщ мэхъу сэ ар зэрыхэтыр, зэрыхъунури сощӏэ, жиӏэу, ауэ стхьэщӏым нэхъ къызощтэ, ар нэхъ зэрыхьэлъэм папщӏэ, нэхъ псапэ кърисхьыну сыхуейщ, жиӏэу щытмэ, хуитщ икӏи нэхъыфӏ мэхъу, жаӏэ, нэхъыфӏ, модрей ар зэрынэхъ хьэлъэм папщӏэ. Къывгурыӏуа? Итӏанэ Али радиаллаху анхум къиӏуэтэжа хьэдисым бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам тынш тхуищӏащ жери, тынш тхуищӏри хуит дыкъищӏащ жиӏэу къыхощыж. А? Месхьым теухуауэ, местым мэсхь хуэпщӏыным теухуауэ. Абы къыхахыжауэ мыр модрей хьукум щыӏэм и лъабжьэм къехыуращ жаӏэ. Тынш хуищӏауэрэ, а? Ар мыхъуу модрей езы хьукум дыдэм урилэжьэну нэхъапэщ жаӏэ, нэхъыфӏщ жаӏэ. Ауэдэ жаӏэ. Мыр хьэнэфи, хьэнэфимкӏи ара, шафиӏимкӏи ара, маликимкӏи ара. Къывгурыӏуа? Мэзхьэбищыр ара. Нэхъыбэр ара, нэхъыбэм зэрыжаӏэмкӏэ лъакъуэ птхьэщӏу нэхъыфӏщ. Лъакъуэр птхьэщӏу нэхъыфӏ андез ущтэм и дей. Дауикӏи мыр къызэрыбгурыӏуэн зэрыхуейр местми мэсхь хуэпщӏ щыхъунум дейра. Местым мэсхь щыхуэпщӏ мыхъун щыӏэ. Тэмэму щыптӏэгъауэ щытмэ, андез мыбы къыщыптӏэгъауэ етӏуанэ къэщтэгъуэм и дей лъакъуэ стхьэщӏын, сымытхьэщӏын жыпӏэу щытмэ, мис абдежым дей нэхъыфӏыр тхьэщӏынращ жаӏэ нэхъыбэм. Тэмэм? Етӏуанэр, етӏуанэ еплъыкӏэр местым мэсхь хуэпщӏын нэхъыфӏщ жаӏэ. Ар къызыхэхар е мис а местым мэсхь хуэпщӏ хъунукъым. Ауэдэ хэткъым диным жызыӏэ шиит, хъариджит хуэдэхэм ящхь умыхъун е абыхэм я фэ къуамыплъын папщӏэ жаӏэ. Абыхэм я фэ къуамыплъын папщӏэ. Хьэдисхэм языныкъуэхэми модэу къыхощыж, ауэдэу Алыхьым унафэ къысхуищӏащ, жери, яни местым ӏэ дэслъэну. Аращи, унафэр уаджибу щымытмэ, псапэщ. Уаджиб жаӏакъым зыми, ауэ псапэ, псапэм и лъабжьэм ех, нэхъыфӏ. Зейтӏум къыхахыжа. Ещанэрэ еплъыкӏэр имам Ахьмэд еплъыкӏэу жаӏэ, тӏури зэхуэдэщ, жаӏэ, тӏури зэхуэдэ. А, дэ сыт къыхэтхыну? А? Ара. Тэмэм. Местым мэсхь хуэпщӏын ехьэлӏауэ цӏыхухъуи цӏыхубзи зэхуэдэ. Мыр зыхуитым мыдрейри хуитщ. Абы щытмэ дин хъыбархэр утӏыпщауэ къэкӏуа. Ауэ утӏыпщауэ къыщыкӏуэм и дей, зым ехьэлӏар адрейми ехьэлӏа, кӏуэ мыр мыбы хухэхащ жиӏэу Зыгуэр жиӏэмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэу. Ауэдэ къабзэуи ухуэныкъуэ, ухуэмыныкъуэкӏэ зыхимыдзу, местым мэсхь хуэпщӏыну хуитщ. Э? Уэ иджысту къыптехьэлъэӏымэ, уэ иджысту дунейр щӏыӏэӏымэ, жыпӏэу цӏыхум жепӏэну хуиткъым, хуитщ, щыхуей дыдэм дей, а шэртхэр хэту щытмэ, местым мэсхь хуищӏыну. Гурыӏуа? Гъуэгум утетуи, уи унэ уисуи, тӏури зыщ. Э? Уи унэ уисуи местым мэсхь хуэпщӏ хъуну, гъуэгум утетуи хъуну. Ар ара. Ауэ местым мэсхь хуэзыщӏ хъунур андезыншагъэ зыбгъэдэлъращ жаӏэ, андез зымыӏыгъра, андез зымыӏыгъыу андез къэзыщтэжыну хуейращ жаӏэ. Гъусул зытелъым местым мэсхь хуищӏ хъуну жаӏэ. Гъусл зытелъым зигъэпскӏын хуей, зигъэпскӏыу ӏэпкълъэпкъ псори зыщӏигъэхьэн хуей. Ара, амырауэ местыр быдэу зыщипхыу, псы лъэмыӏэсын хуэдэу. Мыдрей ӏэпкълъэпкъ псори итхьэщӏрэ, абы ӏэ дилъэу щытмэ, хъуну? Хъуну, мис ара хъуну жыхуаӏэр. Мис ар хъуну. А занщӏэми хьэдисым къыхохуэ. Зир ибн Хьубейш жери абы къеӏуэтэж, ар еупщӏат сахьаби гуэрым абы теухуауэ икӏи жиӏащ Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам гъуэгуанэ дыщытетым дей ди хъуфхэр, ди местхэр махуищкӏэ щыдмыхыну къыджиӏэт. Махуищ жэщищкӏэ щыдмыхыну къыджиӏэт. Джэнабэ къыщынэмыщӏащ. Джэнабэ къыщытехуам къыщынэмыщӏащ. Яни гъусл щытелъым деж щытхын хуейуэ аращ. Ауэ сэ сщӏэ цӏыхур е андезыр къутауэ щытмэ, е жейкӏэ и андезыр икъутамэ, абыхэм щхьа хуэтщӏ хъунущ къыджиӏэу щытащ. Тэмэм, аращи, гъусл зытелъым щихыну ӏэмал имыӏэу и хъуфыр. Абы ещхь зы цӏыхубзым мис а нифас зиӏэ е хьайд зиӏэ къабзэ хъужа иужькӏэ ахэм икӏи ауэдэ къабзэу зыщахын хуей. Тэмэм. Дэнэ нэса фи сыхьэтыр? Фезэша? Джыри жьы. Джыри фезэшыпаӏэ. Ыхьы, иджы мэсхь зыхуэпщӏыну щӏыпӏэр абы нэхъ мащӏэ дыдэу е зэрыхуэпщӏын хуейр. Мэсхь зыхуэпщӏыр-тӏэ лъакъуащхьэра ара? Лъакъуэм и щхьэра? Е местым и щхьэра, и щхьэмкӏэ щыӏэра? Мис ар зы гъунапкъэ гуэрым итын хуейуэ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Абы и куэдагъыр ӏэпхъуамбищ, ӏэпхъуамбищ хуэдиз, ӏэпхъуамбищ хуэдиз дэплъэн хуей лъакъуэ къэскӏэ ӏэмал имыӏэу. ӏэпхъуамбищ хуэдиз. Хуэдиз жиӏэура? Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр езы ӏэпхъуамбэр дэплъэн хуейуэ и пщэм дэлъ. Атӏэ псы къылъэӏэсауэ щытмэ местым. Е уэшх къытешхамэ, е удзыр псыфу ухэтамэ, абы псыф къищӏауэ щытмэ, местым и щхьэр, мис а ӏэпхъуамбищым и хуэдизкӏэ, ари мэхъу жаӏэ. Къывгурыӏуа? Ари мэхъу. Тэмэм. Иджы дэ мы хэту занщӏэу и гугъу ещӏ местым мэсхь зэрыхуэпщӏыну щӏыкӏэр жери. Дауэ дыжыпӏэщтмэ, ӏэ ижьыр къыбощтэри, местым и пэм и дей, яни лъэхъуамбэм и дей, тыболъхьэ. ӏэ сэмэгури лъакъуэ сэмэгум лъэхъуамбэм и дей хуэзу тыболъхьэри, фӏыуэ тезэгъа иужькӏэ ӏэпхъуамбэхэр къыдыбошей. Ауэдэу къыдыбошейри, лъэдийм нэс, лъэдий нэс укъыдоӏэбей. Мис абы нэс. Мис мы лъэбжьанитӏым и щхьэм тӏэкӏу къакӏуэ. Къывгурыӏуа? Лъэбжьанитӏым и щхьэм тӏэкӏу къакӏуэ, укъыдоӏэбей. Ара мэсхь хъужыр икӏи. Тэмэм? Абы щӏыгъужу жи, ӏэпхъуамбэхэм щӏыгъуу, ӏэпхъуамбэ теплъхьам щӏыгъуу, ӏэгури теплъхьэмэ, нэхъыфӏыжщ, жаӏэ. ӏэгури теплъхьэмэ нэхъыфӏыжщ. Дыми мис ар телъым мис мыуэду укъыдоӏэбейри, абыкӏэ мэсхьыр мэсхь мэхъу. Тэмэм? Абы къикӏыращи, мэс, местым мэсхь щыхуэпщӏым дей ижь, ижьымкӏэ щӏэбдзэн жиӏэу щыӏэ. Ауэдэу сунэту хэхауэ щыӏэ. А зэщхьыр сыт? Зэуэ дэплъу тӏум икӏи. Тхьэкӏумэм, тхьэкӏумэм, нэкӏум ещхьщ, нэкӏури зэуэ ботхьэщӏ. Ижь, ижь сэмэгу жымыӏэу. Аращи, Тӏури зэуэ къыдэплъэщӏейуэра? Тэмэм? Хъунущ зэрызуи, ауэ мо мора суннэтым тет. Ижьымрэ сэмэгу сэмэгум ижь зэрыгъуэту. Аращ-тӏэ. А зэгъэдзэкӏауэ жыпӏэура? А, сыт ауэдэу щӏэпщӏынур? А? Ауэдэ нэхъ тыншуа? Дауэ жытӏын-тӏэ? Ауэ, къуэш. Ижьыр ижьым, сэмэгур сэмэгу щытыну. Тэмэм? Модрейри. Мыхъуну жытӏакъым дэ, ауэ мыра суннэтым тет. Имам Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн апхуэдэу ауэдэу зэрыщытыр жери ауэдэу къиӏуэтэжауэ щыӏэ. Тэмэм. Ауэ ар суннэт, арауэ уи пщэм дэлъыр лъэбгъэӏэсынра, ара, лъэбгъэӏэсынра лъакъуащхьэм. Лъакъуащхьэм лъэбгъэӏэсынра а ӏэпхъуамбищ хуэдизыр. Аращи, лъэӏэсауэ щытмэ, ӏэпхъуамбищ хуэдизыр, уеблэмэ и бгъумкӏэ моду дилъауэ щытмэ, къыдэмыӏэбеихыу, е зэщэ и щхьэмкӏэ къыщӏидзэрэ ирилъэщӏэхауэ щытмэ, ари мэхъу, ауэ суннэтым и пхэнж хъуауэра. Тэмэм? Итӏанэ ӏэпхъуамбищыр лъакъуэ къэскӏэ ӏэпхъуамбищ щыӏэн хуей. Армырауэ зы лъакъуэм ӏэпхъуамбитӏ, адрейм плӏы ищӏауэ щытмэ, хъуну? Хъунукъымэ? Къыбгурыӏуа жысӏа? Лъакъуэ къэскӏэ ӏэпхъуамбищ нэхъыбэ телъ, нэхъ мащӏэ телъын хуей. Ы? Армырамэ хъуну? Щыкӏэ хуэщӏыну, ай? Ы? Щыр щыпщӏ Тэмэм. Ар здалъэр зэрыжытӏауэ и щхьэра, и лъабжьэра. Абы теухуауэ куэд къаӏуэтэжауэ щыӏэ. Нэхъ цӏэрыӏуэу Али радиаллаху анхум жиӏауэ щыӏэ, диныр акъылым зэригъэзахуэм тещӏыхьатэмэ, дэ ди акъылкӏэ зэдгъэзахуэм тещӏыхьатэмэ, местым и лъабжьэм мэсхь хуэпщӏыныр нэхъапэт и щхьэм нэхърэ. Местым и лъабжьэр тӏэкӏу нэхъ фӏей хъу хабзэ. Мис ар щӏэплъэщӏыкӏыну нэхъапэт, и щхьэм утелъэщӏыхьын нэхърэ. Ауэ дэ, дэ къыдгурыӏуэракъым диныр зытещӏыхьар, жери. Дэ къыдгурымыӏуэу дыхузэмыгъэзахуэу ӏэджи хэлъщ диным. Дэ ди пщэм дэлъыр пэжу къытлъэӏэсауэ щытмэ, ди фӏэщ хъун хуейуэра? Абы щытмэ ар къызыбгъэдэкӏар дэр нэхърэ куэдкӏэ нэхъ губзыгъэу, дэр нэхъыбэ къыгурыӏуэу, и дзыхь хуэтщӏу, Ара зэрыщытыр? Ара? Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏэхэм иӏэ местым и кӏуэцӏым, и кӏуэцӏым уиӏэбу абы ӏэ дэплъэныр нэхъапэт жери. Яни мо лъакъуэм улъэӏэсу жиӏэ хъун зыгуэру. Ар ара мыкӏэ хьэдисхэми ухэплъэжу щытмэ, модэ къэпсэу къыхощыж бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам местым и щхьэм, и щхьэм ӏэ дилъу щыта, и щхьэм ӏэ дилъу щыта жиӏэурэ куэдей щыӏэ хьэдис зэхуэдэу къыхэщыж. Тэмэм. Иужь дыдэм деж зи гугъу тщӏынур джурмукъми, джурмукъми мэсхь хуэпщӏ хъунущ. Джурмукъыр местым и щхьэм тралъхьэ гуэрщ, фэм къыхэщӏыкӏауэ. Лӏо зищӏ? Э? Калош хуэдэу. Э? Ауэ калош куу модэщ, и гугъащ. Лъэкӏэным нэс, лъэкӏэным фӏэкӏыу. Мис ауэдэм абы икӏи мэсхь хуэпщӏ хъунущ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам джурмукъитӏым мэсхь хуищӏащ жери мис ауэдэу къыхощыж. Абу Дауд, Ибн Маджэ, Ибн Хъузеймэ, Хьаким абыхэм къаӏуэтэжа хьэдисыр. Ар зэрагъэщхьар езы мэсхь, езы мест дыдэ тӏууэ зэтелъу, ани фитӏ зыкӏэрылъу щытмэ, ар зэрыхъун хуэдэу калош и щхьэм телъмэ, абы и мэсхь хуэпщӏ хъунущ жаӏэ. Ауэ абы мэсхь хуэпщӏ щыхъунур мо меститӏыр щитӏагъэрэ и андезыр мыкъутэ ипэкӏэ, мэсхь хуимыщӏ ипэкӏэ калошитӏыр трилъхьэжауэ щытмэ. Къыбгурыӏуа? Армырауэ мест хуищӏрэ итӏанэ калошитӏыр щитӏэгъауэ щытмэ, мобы мэсхь иужькӏэ хуищӏыжыну хуит. Ар щытмэ, мэсхь зыхуэщӏын хуейр уже хъуфурауэ хъуа, абы и пӏэм ар абы и пӏэ иува, ани андезым и ӏэпкълъэпкъ хуэдэ хъуа а местыр. Аращи, а калошыр абы и пӏэ ибгъэувэ хъуну. Ауэдэ къэпсуи андезыр къута иужькӏэ калошыр къытрилъхьауэ щытмэ, абы икӏи мэсхь хуэпщӏ хъуну. Мэсхь хуэпщӏ хъуну, абы щытмэ, мэсхь зыхуэпщӏ хъунур андез къапщтэу лъакъуэ птхьэщӏу итӏанэ щыптӏэгъа щыгъыныра, мыр иужькӏэ щитӏэгъэжар. Абы ещхьщ мы калош жыдмыӏэу, абы и гугъу къыщӏэзмыщӏу иджыту лъэпэд жыпӏэми носки жыпӏэу щытми. Зы носким, зы лъэпэдым и щхьэ нэгъуэщӏ теплъхьэжа иужькӏэ зыбощхь хъуну ар икӏи. Гурыӏуа? Уи лъакъуэ птхьэщӏу зэ зы лъэпэд щыптӏэгъа, андезыр мыкъутэ ипэкӏэ. Етӏуанэ лъэпэдыр теплъхьауэ щытмэ, ягъэ кӏынукъым, мэсхь хуэпщӏ. Ауэ андезыр къута иужькӏэ, а? Етӏуанэрей щтэгъуэм и дей теплъхьауэ щытмэ, тепхыжын хуей ар. Къыбгурыӏуа? Тепхыжын хуей. Кӏуэ, псы щыдэплъэм и дей псы лъабжьэми лъэӏэсу щыту щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэу. Ар мэхъу, ар щӏэхъур икӏи а и лъабжьэм улъоӏэсри ара, и щхьэр хъуураӏымэ. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, мыр нэхъ кууэ зэпкърыхын хуей а хъуну, а лъэпэдым хуэпщӏ мыхъун, сыт хуэдэ лъэпэд зыхуэпщӏ хъунур, Алыхьым жиӏэу щытмэ, дерс къакӏуэм абы и гугъу тщӏын. Тэмэм? Зэ жыжыт. Дэ. Щыпхам мыдрейм жыпӏэурэ. Хъуну тӏэ? Мес зыхуэпщӏ хъун гуэр къыпщынэн хуей. Тӏэ. Хьэуэ, икъутэнукъым абы. Модрей къэна, мэсхь зыхуэпщӏ хъун къэна. А зыкъутахэм и гугъу сщӏын Алыхьым жиӏэ. Сыт? А. Зэ зыщӏыпӏи пхэмыхьэ. А? Там, например, можно на носках, вот два носки сщыгъщ, и щхьэм щӏа носки. Зы носки нтӏанэ щысха, си мэсхьыр хьэмэрэ адрей носким хуэсщӏ хъуну? Зыри бжесӏэну. А? Абы упщӏэ ӏэджи къэувыну, абы сэ жысӏэу зыгуэр жысӏэу, дерс къакӏуэ нэгъуэщӏ гуэр жысӏэнкӏэ хъуну. Нэгъуэщӏ гуэр къыщӏэщыжу. А? Сэ япэм зэхэсха гуэр жысӏэу, иужькӏэ нэхъ кууэ дыхэплъэжу щытмэ, нэгъуэщӏ гуэр къыщӏэщыжынкӏэ хъуну. Аращи, ди жьэм дыхуитыжынукъым. Мэсхь щыпщтэн, уи ӏэр псы пщӏам. Ну, стряхнуть можно? Тоже. Хъунущ, ауэ фӏы ауэдэу пщӏыну. А? Табыншагъэм щыщ а псыр утхыным хуэдэу. Абы хиубыдэну. Сытыр? Уэ дауэ еплърэ? А? Япэ мыращ сэ, нэхъыбэм нэхъыбэм жаӏа мыращ сэ. А? Айтӏу тхуикъун хуей дэ. А? Сыт щхьэкӏэ? Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зэрищӏа къудейр нэхъыфӏ, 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 нэхъыфӏ къыхэщкъым абы. Зэрыхъунур къыхигъэщын къудей папщӏэ щищӏэ щыӏэ пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. А? Пщӏэ хъунущ, диным хэтщ жиӏэу. Щӏымэ зэхуэдэу. Дэ апхуэдэ зыри тедгъэкӏуакъым, ауэ дэ сэ сщӏэ щӏэныгъэлӏ гуэрым мыращ мыращ жиӏэу къыщримыгъэкӏуэкӏакӏэ зыгуэр апхуэдэм и дей моуэ щӏэныгъэлӏ нэхъыбэм жаӏам нэхъ уи гу нэхъ хуозагъэ. Нэхъыбэм нэхъыбэраӏымэ пэжыр зытещӏыхьар, нэхъыбэр щыуэнкӏэ хъуну, нэхъыбэр мэгъуащэ. Нэхъыбэр жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуну, нэхъыбэр муслъымэн пхуэщӏынукъым, жиӏэу къокӏуэ ӏэджи, текст ӏэджи. Мис абы езыгъэщхь щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм я ӏуэхур икӏи. Абырэ абырэ зэи зэхуэдэ хъунукъым. Дэ нэхъыбэ щыжытӏэм деж щӏэныгъэлӏ жаӏэр дэлилхэм къыхэхыжауэ жызыӏэ, зи динкӏэ дзыхь зыхуэпщӏ хъун. Мис апхуэдэхэм я бжыгъэм мыхьэнэшхуэ иӏэ. Ахэр нэхъыбэхукӏэ хьукумым и къару нэхъыбэм нэхъ ин мэхъу а еплъыкӏэр. Мэхъу, жысӏакъэ, къезгъэджахэр къезгъэджар. Дэ мэсхь мэхъу. Мэсхь мэхъу дэ. Абыкӏэ ипщӏ хъуну нэмэз щытура, ауэдэм. Дэ.